Abang pengen tahu apa persyaratannya. Nih, abang boleh dobrak malam pintunya. Hei, Apa, John? Hei, ini. Salah. Abang jangan nyaru aja. Gua nyaru aja. Eh bang, kalau sabut kurang jalannya ada gua pasti ada kembangnya. Sebelum gua tunjukin kemulai gerakin tangan semua lagunya. Awan-awan bang Yusuf hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan nih, bang Yusuf juga bawa jago yang nomor 1. Oh, saya pengen lihat jago yang nomor 1 lemah. Pegang, Kebon nanas lurus ke kampung rawe di semangka. Kalau saya kena jalan jurus anak perawan pada suka. Lu suruh pulang juragan. Bang, gimana bang? Kita disuruh pulang bang. Kita nggak mau pulang. Gua bukannya takut ngelawan lu. Gua geli ngeliat tampang lu. Jangan kabur-kabur aja, Cing. Lah, emang apa? Buset, anak gua itu. Kalau ada banyak, kamu gimana main tabuk-tabuk aja tuh anak saya coba itu. Nah, jadi yang mana yang mau lawan saya? Nah, yang mana juga boleh. Lu pilih. Lah, gua pilih yang mana aja? Oh, berantem juga di mana? Yang mana aja jadi mau gua. Ayo, yang penting dibayar. Jadi yang mau lawan gua. Wah, wah, wah. Gua tanya sekali lagi lu yang mau lawan Wah, gua. apa emang? Gua baru tumben lah jagoan giginya gondrong. Kata sih kalau ngomong. Eh, kan? Weh, wah, suara-suara anak Cikiber. Nah, lu. Muka gua muka gandeng, kolot dari samping kayak Justin Bieber. Justin Bieber ketiban asbak. Kena kutuk. Pukul gampang, pukul keromongnya dipukul sekonyong-konyong. Jadi? Lu di depan gua jangan songong, tak gua pukul gua unyeng-unyeng. Gua. Lu tahu unyeng-unyeng? Kagak. Mulut lu monyong. Kecing gua mulu. Jangan takut lawan terus. Kagak, gua anak Marawis bilang. Di atas panggung, dia bunyi-bunyi, dipukul-pukul, bersaut-sautan. Nah, lu. Gue tampang lu udah keji, muka lu kayak orangutan. Nah, tuh gua demen tuh pantun. Bener ya, bro. Buntut kuda di tong sampah petang hari disangke pagi. Jadi? Kalau gua udah melangkah pantangan buat gua mundur lagi. Waduh, jadi gua mundur lagi. Bagaimana gua mundur belakang gua banyak orang. Banyak orang. Bukti deh lah. Mantep, palu, empuk. Mulutnya asin. Jagoan PA banget begini. Gimana sih lu kalau berantem sama gua? Gua kan pengen ngejatohin. Lah, Bicara gua jangan diangkat tuh. Emang begini? Ini gua kemari lagi. Tuh. Ya kagak kelar-kelar, Bang. Begitu ya? Taruh gua pengen ke belakang. Lu ngapain ke belakang? Lah, lu ngapain? Gua main golok-golokan. Gua kagak pakai golok. Terus lu ngapain ke belakang? Perut gua mulas. Banyak alasan lu. Waduh. Kagak pakai mulus-mulus. Kata juga apa? Mundur, mundur, mundur. Dia demen perempuan sama dia. Yes. Oh, ini orang. Gampang begitu aja dapet poreka. Bang Yusuf, kampung rawe tempatnya angker, sekarang rawe tempat pemancingan. Bang Yusuf kalau bawa jaware, bawa yang keker, jangan bawa orang cacingan. Bang Tunggal yang dari rumah gedong di pinggir jalanan. Tapi bang, kata badan lu gede, gue puter-puter gimana? Apa lu sanggup puter badan gue? Sanggup? Ya asal lu tahu aja bang, pohon mangga banyak ulat bulu dimakan ketilang ame perkutut. Sebenarnya gua kagak tega ngelawan lu, badan lu aja tinggal tulang ame kentut. Oh, ini hari saya dibayar pakai duit beneran sama juragan saya, berantem kudu beneran. Jangan begini-begini banget, bayar lagi. Jangan orang nih. Tadi rumah kan begini banget. Lah di rumah mah lain, di sini mah depan perempuan cakep gua bagaimana aja. Lagi begitu. Lah iya. Ya udah gadein. Yang begini mah gampang, Bang. Sampai kaget saya, Bang. Coba itu. Sama gede ya, Bang. Bang, tunggu sini, Bang. Mau bercanda doang, Bang. Kita kan buku bohongan. Tapi emang beneran. Bang, daripada kita berantem, Bang, tadi kata juragan saya, dia cuma bisa bilang, Bang, silaturahmi bukan cuma lembaran, kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Ini hari berkelahi menang kalah bukan jadi ukuran, tapi kita jalin tali persaudaraan, Bang. Bagaimana? Oh, jadi satu saudaraan. Iya. Mendingan suruh masuk ke dalam. Enak kita nggak capek. Tahu ah, gue udah berantem dari tadi. Kepok tali persaudaraan. Ya emang harus begitu, sama-sama Gue udah tahu. dibanting. Emang harus begitu kalau sama-sama Coba tahu. kalau bini gue lihat gue dibanting, kita tambahin. Bang, ayo dong, Bang, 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 Bang. Yang lain boleh jatuh. Nah, gue belum jatuh. Belum kan gue jorokin. Lah, sini gue berani. Bang mundur lagi bang, yang berantem orang singit. Gua orang kopeng durhaka begitu. Bagaimana? Lu suruh pulang juragan lu? Suruh pulang. Suruh pulang. Enak aja gua dibayar suruh pulang aja. Gila ya. Bang, kerukut kampung Seruni, pohon buni di dalam goa. Lantaran gue takut sama lu jadi berani, lantaran dia calon bini gua. Lah udah gue tidur. Gue lagi deketin aja dicomot juga. Waduh. Dulu, Bang. Bang, wah yang begini nih orang ini. Kalau kata si Yusuf, Ye, bilang abang-abang terang bulan. Udah kebang bulan yang bulan Saban. Ngajakin santun. Pantun, santun. Yakin lu santun. Ganti. Dari dulu aku di komplek Buana orang jagoan berada di kepala bukit hilang. Lu saksi. Ya gua santet tadi malam. Wah, anak dukun. Bapak lu dukun. Lu tahu apa gua dukun? Dukun santet. Dukun beranak. Asek. Dukun beranak bangga. Dan lu dengerin dulu dukun. Bang, di pinggang gua ada golok, lu jangan suka macem-macem. Gua tahu. Gua tampang lu udah goblok, muka lu kayak bacem. Bang kalau ngomong sama Hai, hai. Tawa paling kenceng lagi. Sawar kayak gitu bocah. Kalau ngomong sama orang di Garut kudu hati-hati. Wah, gua di Tangerang jago. Ya gua mau kelahi. Jago main jablay. Coba itu malu-maluin gua aja lu. Lah, Ya gua jago ngaji, lu jago main jablay. urusan Bang, kalau masing-masing. kata pengantin saya, juragan saya Bang Yusuf. Ya. Mau ngapain dia macam-macam, mendingan dia diem dulu. Oh begitu. Abang satu tampang saya kira macam. Ya. Boleh tanya anak para orang bisik-bisik bisa diciumin. Coba lu buktiin, lu buktiin. Apa iya bener begitu? Gua lagi pantun, monyong. Pantun, cium-ciuman. Lu biar bagaimana aja biar GR, Bang. Gua erosi kalau begini kalau begini. Oh, udah diganti di sini. Gua kayak topeng gue beginiin. Apaan? Musiknya suruh ganti. Musik ganti. Musik suruh ganti. Kalau marah diganti musik apaan? Buset, mantap. Bang, alhamdulillah pakai begitu bang, goceng, goceng. Oh, itu udah begini. Lah gua begitu banget kan gua demen gue. Lah ini Ini rambutnya anak ini. Iya. Cuma sedikit udah ganti. Terus apa nama gua tadi? Samaan tuh. Bagaimana? Musik itu suruh ganti. Taruh otakku. Taruh otak lu gimana modelnya? Pasang. Itu menendang aja. Lalu musuhnya di sana, gua lu injekin. Lalu yang gua tadi. Lalu jangan begitu, Ji. Gua lu aduh, kenapa jadi begini? Iya. Lah nih hari gua kagak terima nih. Dia berantem berantem. Gua buat orang Tangerang yang mana jadi jadi. Eh, gua dibayar sama juragan gua di sini, Pak. Aku juga dibayar. Lu cara lu jangan begitu. Kenapa jadi pada berantem? Kenapa beneran lu? Lu lagi pada berantem. Lu ngetes gua. Lah jadi gua mau begitu jadi, eh. Kenapa jadi gua yang berantem ini? Aja. Nih. Jadi. Kamu siapa aja kalah gua. Kapan menang gua di sono kalah, di mari kalah. Gua kalau saya bisa main suling, saya main suling ini bener-bener. Abang lu lagi berantem, awasan dikit. Gimana? Gua bagaimana jadi? Gimana jadi? Iya. Ketenjon, nek kretek dipanggil layang-layang. Iya, gua tahu. Lu jago, gua jago, siapa yang jadi jadi selalu menang. Lu bukti. Jangan, jangan diolongin. Lagu. Diem aja. Apa aja main nyerah-nyerah aja. Tadi perjanjiannya kayak begini nih. Kayak begini. Jangan begitu, Ji. Bayaran kagak seberani, kepala gue yang hancur. Hoi, hoi. Pulang. Gue masih berani. Saya tadi sebenarnya masih takut. Masih berani. Masih berani. Iya. Apa masih nyesel? Maaf ya. Lalu ini Bang jadi. Jadi apaan? Jadi janda bonyong. Jangan, baru ngelahirin. Kasianan. Tumben jujur. Juragan. Kan? Ini hari terusin jangan. Benar terusin. Benar terusin. Tambahin ya. Apaan tambahin? Tambahin gamparannya. Nih. Nih. Nggak muat. Ketan nih. Ketan. Iya. Bener-bener kayak topeng monyet nih hari. Bayar. Rezeki anak ini. Jangan goblok kasih oh, sambil lagi ntar ya. Ambil dulu. Ini musuh. Nih, gua kasihin lu bubarin nih. Gua mau ajakan lu ulang bubar-bubar gimana berantem nih. Alhamdulillah. Set, bubar-bubarin nih. Gua akan kecewa ini nih, Set. Bang, sip, beri. Urusan begini ya, urusan saya. Ini. Dulu, ini gara-gara ente ini ngarep dia jadi turun lagi tuh. Gua biasanya nyewa ini gua nih. Yang nambahin 15.000 paling yang pesan saya bawa. Tiga kali jatuh gua. Cuy. Gua sebenarnya mau ngasih dia orang nih, ceban-ceban nih bro. Nih doang ceban-ceban, jakalo bang gua aja deh. Iya sih ya gua bayar lu kalau gitu. Tadi mau bagaimana urusannya juga.